Malawi Today. Vuto loti pa gulupu patikamayankhula pala anthu ena ake amene amadzitcha ozindikira azelu ene ake chipani oti iwo ndi azelu ndi amene amadziwa kayendetsedwe ka chipani chonsecho ife amene timayankhula afe timakhala kuti zinthuzo mmadera kuti kuyendetsa boma ndi choncho kaya ulibe china chilichonse koma as far as watenga information ina ake kwina kwake wabweretsa apa kuti akuluakulu you should look into that matter. Ndiri makhala kuti nonse mukuyendetsa dziko and it doesn't mean kuti zikatende kuti ifeyo tikufuna ndalama kapena yanchani zimenezo machasa amene tilibe ife koma noti zimatipweteka kuti tizikapezeka kuti tili kunja kwa boma just because of deliberate people anthu oti osathandiza zimenezo ndefe zimatipweteka chifukwa timapezeka kuti tikuyankhula takozani mavuto ena takozani zimene zinamba kalekale kuyankhula ife tili nkuthekera kokoza because tikulamulira ndiye ngati tili ndikuthekera can we use all the resources that we have kuti tikoze zinazokozeka bwana ndeno kuwauza president kuti ayi lishafo sikuti uthenga siwafikira komano alinazo zimenewo amatsata alinazo zimenewo amadziwa anthu awo ndi apawo mizo akachere amadziwana pasi because people cannot be complaining of the same guy 3 years no any performance koma osamuyotsa ndira akudziwana akudziwana anthu awo koma kuyiwala kuti Samukawaleyo ali ndi mavota awiri atatu koma ife amene tikudandaula anthu amene akudandaula ndi amene tili ndi mavoti akuthekera kuti titha kupitiriza kulamulira bomali ndeno lishafoyo a president amadziwa koma sizitheka muona mpaka namaliza ndithu mpaka natipezeka ndithu tili kunja because people are speaking, people are talking and zina zimene akuyankhula anthu ndizoona because people are starving ndizoona palibe amene akhoza imapa kuti people are not starving even the president himself anayankhula those first 20 minutes anayankhula kuti people are going through different circumstances anayankhula choncho kusonyeza kuti anthu akukumana ndi mavuto ndi akamayankhula ife sitingakane and kuyankhula kumene adzati yankhule pa 16 September so to avoid that it's not yet too late though it is too late komano we can correct things in this period of time ndeno reshuffling more especially mipando imene iyi pakufunika tipatse ma solution amphamvu achangu changu zinthu zisinthe mugaza kuti anthu atangogula ko zinthu izi zimene zadulazi motsikira ponti olo mochipa kwa miezi 5 yatsala iyi miezi 5 angogula ko mochipa zinthu zimawiti mayiwala hata kuyiwala zonsezi apa popeze kuti abweraso mu train yathu ndeno bwana Samukawale nde uyu nde bola so Robin Lowe kuja ndithu serious iya nde aya mwinaso tingayankhule mola kwitsa bava ndanthu akuba mudzona anthu ambiri amene amakhatizo mauza chinyamarazi mutu kwana zamba ndanthu ndolephera ntchito ndi mbava akuba zimanyasa ayishuwa munthu ngamana miza president kunda kwanga chati nanenako na president sali pa social media anthu mangu anamiza president ndefe tikayankhula mwana amene ujendo wa mwana mwana amene ujendo wakuti eti ni apanda apa mbungoja mmakwandumu muliphe zinaso nzofuna za abwana akabidi sana pange lishafi teno la abwana akabidi na pange lishafi akatenga so mavuru na kuonjeza kwa mavuru yenu mchani jimana apanga bwana chicha momo panga shafi kabidi inu ndi manena inu mapereka example inu kuti mala kuno kuti muri ndi minister of gender tanduza niko ndi zimena mapanga ndi mapereka example za minister ena muri minister of homeland security za nyumba za police zilipati zinunga zimene zichazi president kumangu munamiza mmava bwanji koma minister nemo kama mona president ujantha kumutu wana pa social media iniyo zanu zinaira ana anu munaphunzitsa kale school ena nanu ali makalibu akadami ali kamuzo akadami tsogolo munapanga kale eti ngati so ndi ma minister so ndeku chipani kwathu so ndezilo bateni minister wanje umakhandi tempa minister wanje bibi kumakwera minister basanga wakale bize kuti wakuluma ndinena kuti aisho minister mbona kuzwa kantha ayo mazuru wakurama ndinena guys inu minister kumakanta yolangana ndi munthu ndithu kaka pa message minister abana ari mumala kuira guys atu palibe chine ma minister ndipo minister mino 20 100 akozokhoba ngakuzanzeri ma minister ini ndumene rinkhani yafereleza ineyo fereleza weni wanifi weni you
achitoka nikopereka chakuli ino achinyamara ndimbira amavina kuchipano chatuti kuti ndi maboni fidi ku Blantyre kukasungu kuti longwe kuno ena maboni fidi kwaona uniform ayiro vala yotimbirira kuvutika kuti apeza uniform iyi anthu ngati apere ajawa tinapempha kuti tathandiza mkono mbali ya nifi mukuti muri munthuyo akaloze ploti munthu nifi arafuna akakongola nifiyo akagule ploti akaguleko dimba adzaloze kuti boma na MCB lamwe ndagulako ichi mukuti akalo atengeso akalozeso chongo adzake letsona akalozeso chinthucho akaloza chani munthu alibe olodimba anthu ndemu mumalakwira bwana aja tone nimeze chitika kuti nyumba za polisi zosamangidwa kwa bwana nkubairo limba mtimo maya nkula parliament moti numa MP MCB mulibe manyazi ino muri ma minister mulibe manyazi koma tsona akadetsa kuti kwana ninose tukuzani zimatibweteka chipoti faja kuyaja turuka mbome fetibe kokaje fetibe thandizo maminista nawo ndemirawo sigira kaya kupenga amakhabizo makangana ndi anthu ma WhatsApp ndefe timono tubwa zipanga thandizo laja kuyosalira ma MP kapena ma minister ena ndifambira anu sigira ntchito family wanzeri nesanga bakhale bizo mene twakutuma ndinena ndipo zima ndiwawo ayishuwa inu muri mina mankula bwana parliament muje makangati mumakonda we kumaomba mmanja muzora bana mumana mizamva bwanji koma abona nja kamaro ndo pa Facebook paja nkumayanga ana ali siku zabwino ana ali maya condition ifende zibiriko maka defender pa Facebook paja mukachoka pamene mudzika pana mahule ndimwinka isimu mwalo wakachisibo koma katenga munthu oswese yakuti akagwetse munthu wakuti ndino anthu mumwe akatenga chipani chinaja kuti akagwetsa anthu aja akazanga wina adza ICMCB adza kuthawani anthu president ndipo amama akonda acha kuyanda anthu ochepa ndipo minister ndi acha kwasima kuno ndino aboza mukhulisa mimba za ndanani ife ro kumatana na jeri zingu atukwana atana jeri zingu atu kwa mwana mashuma shokwera ndi ma bodyguard akashopa zinthu kan TV kum tizarwana lidzafika poma agenda ndilegeri tukuzani faba libe chimemu kupanga ino MCP nesekale kale kukondana kale ndime tinango tenga bomo mezi kunali chikondi ndi kuchipani palipo chikondi chinapita kuti ndekuli makampu sakutha makampu aine timu wakuti ine timu wakuti sizikutha mori tudzoro rubali ya mitantambira anapulumuka kuti simthandiza kwa anthu chifukwa unagwa mvula nayo riziko moyo Kristo vule dziko igwa daily mori mukozomana miza president anambiri madana ndi Zambia ine pano vanavitsora amayi aja alibe vula andamadana ndiko ine Zambia mbava za anthu maminister oipa fiti kwa pati maminister na madana ndiko ine Zambia kwambiri iso timazi timakuzwa soni fiti za anthu mumafuna ndiko ine Zambia kasamaya nkule fondi mwakuba mumganizira bwanji president ucha koma mamva bwanji president akamaronda ndemulingo ayika masera saja kwera ngati mumakonda mbuzi za anthu ino pambaso minister amene ngene tubola miso ipalibe nose akubamba apa tisima mukonda chakwera muli busy pano pa campaign ya 2010 raja kwera kadzameza video yawo iya 10 years mwina adzarenge mpato muna ngala dzovoreni nda ine chimene ndikuona nyamata nzanga achipani ma minister anali ndi maemba ali akuyimira kuti mwina nayi minyaka ya MP 10 ndikagwesera chimene kungoone ne chidwe nkungu agwesa akhale ma minister asakhale ma MP basi koma ngoswese kuti ngobanga zaphinda anthu atagwese simple komanso amene ali council kuti sana pange zinthu tentigwetse amene ali MP sana pange zinthu tentigwetse titenge anthu anyuwani tentigwetse chidwe anthu ati ngwalanga choncho pa ground tikagwese ma primaries kani yata akuluakulu kuyendesa boma si chinthu chophweka ayi kuyendesa boma chinthu chopweteka ine ndikusikimizana ndi kuli aliko chakwera aliko tweti bola so munthu unena kuti ali ku prison muna anabaka ndi munda mwene yache kana chola nyumba amene ali ku prison amene akutitidwa ngati kaidi muna so panopa moyo wacha kupeza bwino akufira ngati munthu manimveti koma ndikuuzani pamene kuli chakwerako zikuti ani mabiliyoni ndiwolemera ndikukuuzani malingano amene alibe chikuya kukhumba iyeyi ndifa basi chakwera chimene akukhumba lero ndifa kulibe cha nzeru chimene angachiganizire maniva izi ndezoona zenizeni akwamene ngati sachotsa ntchito wathu ndekutiwo bodzala amadziwa kuti mbodza koma ngatakuanamizire ngatakuanamiza akuonekera kuchotsa anthu ntchito mbere ndi chilungamo chenicheni komanso inafunika dzulo lomwelo madzulo zidakachitika kuti wakuti wose ndachotsa ntchito ndipo mawa ndilengeza amene ndayikamo basi koma wadakuzinto athutu nalekererani ali namba naunetsetsa ndemuvuyo oyang'anira umalowa m'maso ndiyankhe nkhani ya Zambia
ndikuuze ni minezi makhalira mwina simudziwa azamba alibe vuto ngati ku OPC duno nkhani zinthu zina amalemba ndi Shoni Kampondeni ku State House. Shoni Kampondeni amati azamba akalemba zinthu Shoni Kampondeni zinthu ziyamakazunikira ku State House mwandimvetsetsa akazunikira zinthu zija then pamene zimapita kwa president zinthu sizingachokenso zinangodutsa kwa Shoni Kampondeni azamba sanononge dziko anthu amimwe yankhula kuti azamba aononga dziko alononga mwanjira yanji kodi ni Minister of Health ndi mwana ine andipatsa ntchito ze minister zitheka bwanji ine ntchito yanga sindikuyidziwa mukumbukira atapita kwa Chilembwe Day adalamula kuti kupitidwe ambulance akhumize chipondo sana akasiya ambulance anakasiya ambulance kumene kuja tsono chipatala amanamiza bwanji president ulamanga chipatala tativomerezeni salakwika Shoni Kampondeni ndiso amatenga songa State House ndi yake ndiponso ngati kuti munthu samaononga zinthu zambiri ku State House ndi Shoni Kampondeni ndiponso ngati kuti munthu amene wapalusa president Shoni Kampondeni 1 kudzimba 2 kudzitamandira ngati kuti dziko lindi adalitenga yekha ndi kunyumba kwawo ndi family yake izi ndi muzidziwe osamangota azamba mwasiya apo meko osamangota azamba la kwaja so anamepanga sota kuti umene ndi Shoni Kampondeni pia muzikamfusa Shoni Kampondeni osara azamba mulimbana bwanji ndi azamba amene kamukuti akulemba pa Facebook kuti azamba zilibe ntchito na amatenga modani opatsira nawo norarani ena nambolemba zazamba kalekale osamangota azamba la kwachani ino amayi aje pa kulazi bambwena amalo wa Winbox mauzo mwana uzanyamara zinazamba kulala kwacha takabani konza Shoni Kampondeni mimi asimadzwa ntchito ya sona akazilemba lemba zimapita kwa Shoni Kampondeni Shoni ndamina amaunikira nkhanija Shoni akayunikira nkhanija pamene mapita kwa president zama yankula ndino kuti president zama yankula makaro alembera ndi Shoni inu kumalawi kuno kuifeti kugula sugar 3 mwena 4 mweka mtengwa 4500 you fresh tikugula 1000 pamene munthu akumudzi you fresh emwe amachapira emwe kutsukira mbale emwe kusambira kuso kumari condition yosamo kuti zinthu zikudula inu ngati mumurutsa president mapita kumakauza anthu kalembetseni akurutsa mumuso muri makiyo ya filling station mumura anthu akani kothira mafuta kulibe nkumati nzeru zilipo ku State House ko inu fioro kumala kuno kuna alibe mamuna kwa murutsa president uliona yo kasungura dzika content kalembese nkumati nzeru zilipo pori bomedi alesa kupanga zake Minister of Trade amapanga zake Minister of Agriculture amapanga zake Minister of Tourism Minister of Health aliyese Minister of Gender amapanga zake apart from noseno minister senu banga ndrama osanango azamba tete nkonkoni za anthu enawa Shoni Kampondeni ndifuna ndikuuze nkoni hani yasona mukambeko za Shoni zama yanko abala lazimana alemba Shoni kodi banalibe njeri akajambule anthu njifo tumene nakuti penaso media ikanadzuka idzikira koma akajambula ko zinthu kukozi zina mudzipita kukaona kazinthu osati kuzingoti zamba tiye ndidzipere dzikaona zinthu kukwazambala kwacha mukanapita kuone health kuti odana anapangadi khumbizeyo osangoti azamba amaenda azipatala azamba amaenda maofesi azamba amaenda amashopu azamba la kwachani tiyeni mwoli pale ndi Shoni zama kwa president amene bazimezo ndi Shoni Kampondeni azamba asiyeni please azamba musemuna ambira kwanena mcha ene ndamayo ruma anoradza nyoza azamba adzaru kwana for the why na minister ambiyosa nemana ntha ku trade bwa muri ndi masanko September sugar ndali pa 4000 masanko mukapangira kuti kumangoti boma ndiro mwere pene zinthu zikungokwera day pano pa nyumba za land zakwera kumati muri ndi masanko September mulimbana ndi zamba mamukatse sugar ko thumba la chimanga pano paka 80,000 mulimbana ndi zamba mamukatse chimanga Minister of Agriculture zanifi zili kuti za fertilizer zili kuti mungoti zamba osakatsa fertilizer mtengo bwa osapita kumamindo kumudzika ndi anthu amakwanda ndama zanifi bwa munthu alibe olopulota afuna tenga nifi kuti akagule buloti mumuzola apeke chongo dzaja ndachilengaso kuti munthu amafuna akapeleke nifi tapeni ku State House mudzika limbane Shoni Kampondeni ko Shoni akupanga chana mona ngati State House ya kunyumba kwake kodi tapeni kwa Shoni mukalimbane Shoni ku State House zama yankola president amene Shoni osada azamba malembera president mesa malembera ndi Shoni Kampondeni inu zoti kunja kuna ndakugula ifresh 1000 mukuziwa ino